Mandum ibu bapak. Nyoe cukup bahaya. Ureuëng Aceh hana trok keunong seumiké. Jadi ketika menjadi korban di dalam prinsip perjuangan geutanyoe, nyoe kon salah perjuangan. Nyang salah droe keudroe geutanyoe. Dimanfaatkan lé sipa-i, dipeugah propaganda geutanyoe supaya menjadi ke victim jih. Victim arti jih korban. Neukalon bèk na peugah lé tingkat ureuëng biasa. Soe hana turi lé Perdana Menteri, uroe nyoe ka jeuet keu wali negara. Wali nanggroe sipa-i. Nyang kurban. Panglima. Menteri luar nanggroe. Pernah jeuet keu gubernur sipa-i Aceh. Nyan mandum kurban. Karena kurban toh, kon kurban perjuangan Aceh. Kurban droe keudroe geuh karena hana kong iman geuh. Nyoe nyang lôn peugah nyoe pendidikan beuh, pendidikan akidah perjuangan. Kata bèk isen tu. Jadi geutanyoe uroe nyoe nyang peukong perjuangan nyan kon ureuëng laén, jamaah geutanyoe. Sipa-i jih persis lagèe Allah Subhanahu wa Taala geupeugah jin ngon geupeugah iblih. Tugaih jin ngon iblih, ka? Ngon syaitan untuk rayu ureuëng-ureuëng beriman supaya beugeusé iman. Tugaih sipa-i peuhanco perjuangan geutanyoe. Tugaih jih irangkul mandum ureuëng-ureuëng perjuangan beujeuet keu anggota A1, A2, A3, A4 bunoe. Di samping masyarakat awam. Kamoe. Sabab meunyoe nyoe hana neumeurunoe, atau neufaham, atau neupahami, nyoe bahaya geutanyoe. Ngon gara-gara geutanyoe diteumeunak bunoe, geutanyoe terpancing. Ilôn kan lôn deungoe mandum. Watèe geukheun ureuëng luwa nanggroe hana lheueh, hana meu-ék, hana gleh rhah. Ilôn pane na beungèh ilôn. Sabab hana meurasa lôn geukheun, sabab ilôn sabe gleh, siuroe lhèe goe lôn manoe. Gleh lom, wangi lom. Kon keu lôn geukheun, mungken ureuëng luwa nanggroe lagèe-lagèe Cina, rhah ék ngon keureutah koran. Mana geukheun gua. Ureuëng luwa nanggroe na rhah ék, ka na geupeugah ureuëng Aceh bunoe. Pakon tanyoe beungèh. Hana meurasa. Hana meurasa ai tanyoe. Oke, saya Meunoe, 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 saya tunggu tadi. Ha, jadi, geutanyoe, keutahanan peujuangan geutanyoe na bak iman peujuangan geutanyoe. Galak atau hana galak, nyoe bagian daripada doktrin geukheun. Lagèe sipa-i peutamong teuntra TNI. Lagèe sipa-i peutamong polisi. Awaknyan na sumpah prajurit, sapta marga. Mandum nyan di, mandum nanggroe kan saboh nanggroe. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe harôh teubuka ulèe geuh kiban memahami makna peujuangan. Kon peujuangan walaupun ka lheueh meusumpah. Kan? Walaupun ka lheueh meusumpah, tetap kadang sumpah nyan hana arti. Ketika mandum persoalan uroe nyoe di Aceh nyan hanjeuet, tapeukheun istilah jih hanjeuet taprotek. Maka perjuangan Aceh di Aceh gagal, dari Rabu Dau Beureueh sampai trok baroesa u Helsinki nyan, karena mandum ureuëng Aceh nyan semangat perjuangan luar biasa. Tetapi untuk geuproteksi, geulindungi perjuangan nyoe hana ileumèe. Bagah that aju geuyakini, ureuëng Aceh nyan kon ikhlas geukheun. Bagah that geupeumeu'ah ureuëng. Bagah that geupeutuwoe. Contoh, maksud, baru jih watèe jameun DOM. Jameun Soeharto. Pam, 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 itampa ureuëng bak binéh jalan. Ha, ya itampa ayah geutanyoe, meurumpok geutanyoe na 10 meter jak. "Assalamualaikum, Pak," ikheun. Yue bapak lé keu geutanyoe. Pai lakoe mai pikon kan, bapak yue. Padahai bali, teuka lé meunoe 10 meter ayah tanyoe ipoh. Karena ibeuet saleuem. Karena dalam cara tata kelola ureuëng geutanyoe bahwa seuôt saleuem nyang wajéb geuseuôt. Meunyoe lôn, kupeuteubiet wajéb, tapeuteubiet wajéb lé lam paya keudeh. Hana seuôt saleuem tatrom jih. Yah dipoh bunoe. Tapi ureuëng Aceh, hana ada nyan. Karena ibeuet saleuem, padahai bali trauma teuh meunoe, ibeuet saleuem dah geutanyoe. Ipa, i watèe ikirém u Aceh, ipeurunoe watèe nyan. Keuleumahan bansa Aceh nyang keu sinan, maka hancolah perjuangan geutanyoe. Karena tanyoe hana tateupat peuduek meunyoe geukheun garéh demarkasi, demarcation of the struggle. Hana ileumèe nyan. Neukalon di Koh Bude hana soe lawan. Dipeuron ureuëng uroe nyoe, diron ureuëng bak partai lokal, ureuëng dipicrok keunan bak TPS. Geubeuet, bukon geubeuet saleuem, geuok-ok lom, keunan lawét nyoe. Hai mulai poh 9 sampai poh 10 ureuëng hana soe jak bak TPS. Nyang keujadian di Tangsi, di Geumpang, di rata gampông. Ilôn mandum lôn kontak u nanggroe. Poh 11 barô na ureuëng jak. Ka diok-ok bak mic meh. Ipeuyö lom, meunyoe hana neujak nyan dosa neuh, karena tanyoe piléh peumimpin. Nyoe ureuëng Aceh geukira, bai peugah dosa, kok ya geuh. Nyoe kinoe peureulée iéleumé hai Teungku meutuah. Maka soe mantong nyang ék lam grup. Peulawar nyoe ipeugah keu peujuangan bahwa nyang peugah-peugah peujuangan nyan, nyan cit paket C, ureuëng bangai, hana muphom agama. Itakai jih lagée yue gob jih, sabab jih, sabab ureuëng jih ibayeue uroe nyoe. Ipeubloe nan Teungku bacut. Peulom na dayah. Peulom na iteun bak podium keudeh, bak khutbah. Padahai rata-rata ureuëng bak khutbah nyan, nyan ureuëng-ureuëng ka ibayeue lé sipa-i. Kon dibayeue jok péng salangke. Arti jih cara laén jih. Nyan teungku-teungku nyang ka meujasa, ka beurbalas peukheun ka meubudi bahasa ngon awaknyan. Ibloe honda, ibi péng, ipasoe minyeuk honda, ijak u kantô, dipeugah, nah, carông that sipa-i nyan. Bék neukira hana carông. Jak meuhana carông jih, jih jajah nanggroe geutanyoe. Watée soe nyang meulawai timbak. Sabab huköm hana lé bak Tuhan jih. Hana mumat ngon Tuhan, wai. Mumat ngon budi, wai. Maka peue teuma jalan teubiet nyang paléng leuga uroe nyoe. Phon geutanyoe harôh tatusoe droe teuh. Keudua tatusoe musoh. Tatusoe cuak teuh, A1 bunoe soe bin. Soe nyang awak-awak nyang peukong partai, nyang peukong huköm jih, nyang peujak penyelenggara pemerintah jih. Nyang keulompok nyang keudua. Keulompok nyang keulhée. Awak-awak nyang ka dendam, ka habéh umu ureuëng syiek. Nyang ditanom dendam, nyang ipeulara dendam bunoe gara-gara yah jih cuak, aneuëk jih kan tinggai cit. Nyan dikelola, keupeuet soe, milisi. Jadi ban meurumpok ngon bupati ijok kupi, ijok bajée brok saboh, bajée gamis brok, ka hai tanyoe, ka layôh teuh. Iji ijok bajée, takeu aju 5 juta keu bajée lagak that. Padum juta saboh bajée gamis, 5 juta. Tapi nyang jak cok bak geutanyoe, utak geutanyoe ka jeuet ibloe. Nanggroe geutanyoe icok. Ibayeue 5 juta saboh bajée gamis. Meunyoe bajée sutra 5 juta kan? Meunyoe bajée paléng gét lah. Ho man tudun lé nan. Sabab meunyoe tabloe bajée-bajée meumerek di luwa nanggroe, trok 12 juta saboh kan. Meunyoe bajée-bajée Boss, maksudnya bajée-bajée Armani nyang gét. Hana tudun minan padum. Sabab ngon saboh bajée pih ka jeuet ibayeue. Jadi proses pendewasaan untuk melindungi perjuangan nyoe kon bak ureuëng laén, bak droe teuh. Pakon rakan-rakan geutanyoe barokon jih berjuang. Uroe nyoe jih ka hana lé. Nyan cukup brat nyang harôh tahadapi lé geutanyoe. Tekanan ekonomi, tekanan psikologi, jiwa, seumangat bunoe. Teumasok soe nyang jeuet peulindong nyan, iman geutanyoe. Pakon awak Taliban berhasil? Ék dihadapi ata nyan dua boh nyan. Tekanan ekonomi, menyangkut pruet ngon peuntakue. Ha? Menyangkut dengan sijeuengkai. Kedua apa? Ha? Tekanan psikologi geutanyoe, diadu domba geutanyoe. Ngon peurumoh dipeupake. Nyoe penting, meunyoe nyoe hana neuseumiki, anco meupak lagée pak pesawat kalau rhot, beureutoh pesawat watée kalau rhot u yub. Berkeping-keping jadi. Mana bayangkan kiban ureuëng nyang dalam pesawat nyan. Meunan keu Aceh uroe nyoe. Geutanyoe di ka jeuet takalon. Kelompok kedua di Aceh nyan, dari partai lokal, dari partai nasional, teungku-teungku Pancasila, hana urusan ngon Aceh Merdeka lé. Hana ka geupeugah, geutanyoe peugah malam nyoe. Pakon han geupeugah, sinoe kalon bak haba-haba teungku dum. Pertemuan inoe, pertemuan ideh, muzakarah inoe, muzakarah ideh. Ha, duek pakat inoe, duek pakat ideh. Hana iteubiet fatwa, kiban cara bela kepentingan Aceh, kiban bela Islam, kiban tanyoe, kiban jih, hana. Nyang na, pajan droeneuh undang lé awak bapak jih. Pajan jak peusijuek keu, nyan cerita nyan peubloe doa saja-saja. Sabab deungon geupeubloe doa, lhée geumeudoa 15 juta kan hai nyan. Pulang nyan geumeudoa bak rumoh bupati. Kan cukup meuhai doa ureuëng nyoe, doa Teungku Pancasila di. Soe keumiet jak tham nyan. Cit lagée nyan program ipeujak. Ha? Galom ureuëng biasa nyang deuk geuh. Jadi poin jih, meunyoe geutanyoe ka taterjun dalam perjuangan, ketika pengkaderisasian nyoe peureulée, peureulée iéleumé. Cara taproteksi perjuangan lé beutôi. Bék masalah. Hana peureulée na peugah aksi. Deungon ka neuproteksi perjuangan dari sidroe keu sidroe, dari ikheun TOT, training of the trainer ikheun. Dari sidroe keu 10, 10 keu 100, 100 1000, 1000 keu 10.000, dan seterusnya. Mandum ureuëng Aceh nyan hak ipeugah droe presiden, bah ipeugah aju presiden. Presiden peue? Presiden Aceh Merdeka. Ma 5 juta ureuëng Aceh ka mengaku droe keu presiden Aceh Merdeka, pane payah prang lom Aceh nyan. Bah ipeugah pemilu hana soe jak. Ilakée pajak hana soe bayeue. Ipeuriksa bak jalan, mandum ureuëng hana geupeureumeun sipa-i nyan pih beugét mai. Nyoe penting, itu gerakan massa untuk menuju people power. Mana nilai tetap semangat dan istiqamah. Gét. Terima kasih, Teungku Agam. Teungku Amirus, na tambahan, silakan. Tapi jaringan droen sineuk. Nah, buka mic, Teungku Amirus. Assalamualaikum warahmatullahi. Hana deusu, peue? Bak lôn ataupun bak ureuëng laén? Tes. Deusu. Deu. Nah, nyan inti jih, lôn hana lôn mukadimah. Inti jih geutanyoe bansa Aceh kan kembali kepada kesadaran. Meunyoe hana sadar, udeb di bawah alam sadar, arti jih nyan ék dipupake, ék macam-macam jih beugét. Akibat hana sadar. Ma uroe nyoe nyang peureulée kesadaran Al-Quran. Jadi mandum nyan boh sejarah. Uroe nyoe le that-that ureuëng nyang dipakek, sejarah-sejarah ureuëng nyang sejarah nyan dipakek nyan, tetapi untuk kepentingan pusat, untuk kepentingan penjajah. Nyan, le that-that nyan, nyan hati-hati geutanyoe. Ban ka clear uroe nyoe siat, sejarah nyang ka lheueh geutuléh lé wali, ubé nyang ka na nyan nyang keu nyan tapakek. Nyang ka clear mandum. Persoalan nyang ka u likot watée hari proklamasi nyan ka habéh. Ka lheueh bungkôh mandum. Tinggai geutanyoe talanjutkan ukeue. Ha, bék uroe nyoe le tadeungoe nyoe, tadeungoe jih kan sejarah. Nyoe ureuëng nyang ipakek dum sejarah untuk dibuat fakta. Ya, hati-hati. Ha, ban. Sabab hai le that-that nyang takalon, peukheun, perpanjangan tangan jih selalu untuk menguntungkan tuan jih. Maka uroe nyoe beutateu'oh baca. Atau tateu'oh baca lagée geupeugah lé Teungku Fadlun bunoe. Nah, peureulée tapeugét peumetaan ini tu kan. Nyang ka jroh lagée nyan. Inoe keumantan nyang jeuet lôn sampaikan. Assalamualaikum. Ya, halo, tes. Assalamualaikum. Salam. Ya, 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 terima kasih. Jadi kiban ka peue ho ka trok lé? Kiban Pak Hos, ho ka trok? Ka trok tanti. Tanti, iko ka barosa, ka leupah tanti jak. Iko ka trok meulabu tanti jak. Yo, bungkôh bawang. Ikei Mossad beuklam lom upa-upa go. Nyoe Mossad nyoe. Mossad, Mossad ho na ho nyoe na Mossad nyoe bahaya. Sit tak ureueng lam lukét, ureueng lukét tiek ho sang Mossad nyoe. Nyoe Mossad na istilah jih kan, ibarat kupeugah intelijen, intelijen awak Israel. Intelijen Belanda. Sama macam tahu dia. Intelijen Belanda. Oh, kan guru. Ha? Tunggu dah. Ubio. Ya, kiban. Kupiôh teungeut biasa, ya, biasa inoe teungeut, ya. Untuk poh 3 baru beudôh lé keu musang. Ka, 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 Teungku Niza, ka, nyoe hana. Oh, mantong, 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 mantong. Kemah salah peugah lôn, oke, ka teungeut. Meukaban geunggai keu Teungku Agam, geuyue poh 4 geutôk geu teupô inoe malam tu. Teungku Agam tu, paham Teungku Agam, inoe hana nunggu-nunggu daerah nyoe. Kamai mandum mo. Tok mi ju mi anang peugah, putra nang peusampoe droeneuh, 2 minét keudroe nyoe. Peue neupeugah nyoe, masalah peue neupeugah nyoe? Masalah kaméng, masalah Belanda, masalah leumo, masalah abui. Masalah awai ikot peunjublosan peugah. Oh, hana peugah-peugah that-that, ai dah peugah lom ikot pemilu. Rencana ka kumjat teuk pemilu. Na dai kuteuk gaya. Tinggai sidroe aneuk panente man. Hai ku, hai kumeng ku moto, hai tawoe moto, ngabih ku moto, dua itu hai teungoh nyang ko pesawat. Nyampe Medan. Maka ai boh bangkai dak top pemilu, dak top nyang meureuh tapiléh leumo lôn tu, salah-salah piléh bui je keu. Ka salah nyoe, leubeh geu nyoe, nyoe na salah tu. Na roh nyoe piléh. Nyan ka meuarah, nyan baru mantap. Maka jih watèe neupeugah kaméng mandum, ilôn keunan teuingat keunoe. Awaknyan leumo keu lé wali, tanyoe ka jeuet tingkat kaméng beutôi. Nyang keu, nyang keu. Ai kaméng nyoe reuteuh ke, salah, nyoe lé salah-salah. Beutôi ya, nyoe meunyoe peugah kan nyoe na ma leumo keu mandum. Kèe-kèe keu leumo ai. Leumo, ai, leumo nyoe reuteuh kan, ai. Maté bak, tapi meunyoe kaméng, oh, reuteuh, nyan maté bak. Assalamualaikum, Bang Nizar. Jadi cerita jih, oh, reuteuh kadang-kadang bui pada keu ureueng laén kiban tu. Ai, Bang Nizar. Keu bui hana ubak lé. Ai, Bang Nizar. Ho ni. Wan. Le mang kaméng neumawah keu lôn padum boh. Pane na. Kaméng na meunan ribèe boh. Daerah Sawang. Kan. Oh, lé je kebun. Ladôm. Eh? Neupeumawah keu lôn ladôm. Peumawah-mawah hantom na ribèe boh kaméng nyoe. Waktu tu teuntara peugah ke? Peugah awak nyoe ke? Ikei lé mayang-mayang lé awak nyoe lé ke. Peugah awak nyoe, peugah bi tanoh. Ipeugah awak ke huton tanoh, ke tanoh maro kudu. Meunyoe ibi ke leumo beuna-beuna ribèe boh. Kumiak bagi kan saya sidroe teuntara kan dua boh leumo bagi. Hai. Keurayan dah bagi ti. Nyoe kheun Teungku Agam kan bak pucôk tring lumi, ureueng po. Nyang keu nyan sapeue hana ibi. Kaméng tan, leumo tan, sapeue le tan. Teungku Agam lanjut, Teungku Agam. Yuk kali iklan lagi ada orang tinggal tak supaya reply sikit kena. Ah, udép serius-serius that hari. Udép nyan hana peue lé ka serius ka kreueh urat takue bak meudawa hana peue cap. Ujong-ujong jih co tindu. Okey, ya, lanjut kepada placing selanjutnya ju Teungku Agam. Placing, baik, placing baru. Ikei bak profil kèe nol kai tuléh. Droeneuh na silèe tujoh ikei nol lé. Nyoe, Teungku lhèe boh A kan, Teungku lhèe boh A kan. Paih jai sidroe nyang 146 droe. Nyan ikei ka le bacut, ka le. Nyan di banda kheun gawa le peungikut kan, ka le deh weh. Kèe ka na peue droe, ka limong droe. Ka talo meusaat ka ngon dua ai. Ka talo meusaat berarti. Ya, tu. Ka, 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 ka. Okey. Okey, placing ke selanjutnya Teungku Agam dipersilakan dengan segala hormat. Jroh, terima kasih keu mandum. Uroe nyoe jeuet takalon kan situasi nyang harôh ureuëng droeneuh teupeue. Pèk salah lôn baroe na penyerahan DIPA, daftar iuran proyek anggaran tiep provinsi di seluruh Indonesia nyan kan ijok DIPA bak PJ jih. Kon bak gubernur terpilih, malah gubernur terpilih kan gohlom dilantik. Rencana kan ilantak jih kan bak buleuen 2. Jadi tabaca hari nyoe. Ci neutulông peumaté mic dak, Teungku Nizar? Oke, terima kasih. Jadi, jeuet tabaca jumlah APBN nyang dingui dari 1 tahun anggaran 2025, dari 1 Januari keu 31 Desember, nyan jumlah jih 3.624,6 triliun. 3.624 triliun. Nyang ijok u luwa, ya, arti jih u daerah. U daerah arti jih setiap. Nyoe hana peumaté mic, oh. Wah, peumaté mic, Riman. Oh, host, jeuet lôn peugah haba pakon, iban ijih, oh, hana adab sagai. Nyoe buka peumaté, buka peumaté. Pakon meunan, host? Tiek u luwa keudeh. Keuntèe peutupat janggot ho pho. Jadi, lôn meunyo peugah bak ureueng droeneuh, jeuet tabaca inoe, keutahanan ekonomi Indonesia nyoe ka ambruk. Dari 3624 triliun, 919 dijok nyan keu seluruh provinsi, sedangkan nyang laén 2674 dikelola lé pemerintah pusat. Jadi, peue teuma nyang harôh tayakini lé geutanyoe uroe nyoe bahwa Indonesia nyan ka bangkrut. Dari pane sumber dipeusapat péng nyan? Arti jih, dari APBN nyan kan berasal dari minyak migas kan, minyak dan gas. Arti jih nyan kan dari sumber alam. Hah? Sedangkan ditarget untuk mengembalikan péng nyan 3500. Bahkan hana trok leubeh daripada nyan, berarti kan sabe ditarget lé Menteri Keuangan dan lé pemerintah baru, Presiden Prabowo. 3500 nyan harôh dipeuék pajak, harôh dicok pajak, harôh dicok minyeuk dan mamandum nyang na lam bumoe. Karena sumber jih dari peuet. Keudua, keulhèe, dari migas maupun pajak, pajak berbagai macam pajak, dipaksakan ureueng harôh bayar pajak, peu keuh lom uroe nyoe ka dipeuék 12%. Nyang ureueng droeneuh dari Broken Padum ka ditamah 12% lom. Berarti menandakan bahwa penyediaan cadangan péng negara hana lé. Dari pane awaknyan dikelola sampai 3624 triliun nyan, koma satu. 3624,1 triliun. Ha, 900 saja ibagi keu 38 provinsi, termasuk di Jawa nyan pih na provinsi, sinan limong boh provinsi. Ha. Jadi daerah yang paling rayeuk teurimong adalah DKI. Jadi soe mantong gubernur nyang le peutamong pajak, le dikutip pajak, nyan dibi istilah jih peubonus. Pakon uroe nyoe harôh tacerita nyan? Meunoe kan kali lah tacerita tentang perlindungan strategi macam akidah perjuangan. Nyoe tacerita nyoe nyan neuteupeue pakiban cara uroe nyoe pemerintah baru Indonesia nyan dipaksakan ureueng, seluruh ureueng Indonesia, KTP Indonesia harôh bayar pajak dengan pajak nyang ka dipeumeuhai, dipeutinggi lah. Sementara ureueng TKW nyang dikirim u luwa nanggroe, nyan kan menjadi ancaman cit. Ancaman peue? Ha? Karena ndak keunong pajak sinan kan? Maka awaknyan keu TKW nyan dikheun, TKI TKW nyan dikheun pahlawan devisa. Dibalik. Padahai nyan kan lamiet mandum nyang kirém keudeh. Hai, ukuran pembantu rumah tangga, asisten rumah tangga, kan cukup malée tu, meunyoe Cina kirém aksesoris telepon kan. Tapi ureueng-ureueng nyoe dikirém. Oleh nyan takalon ureueng di Aceh. Sedangkan nyang nama jih minyeuk, gas, tambang, mamandum, nyan dianggap ata nasional keu ata ureueng Aceh. Sekalipun tanyoe hana taharap bak awak-awak lamiet jih nyan, memang awak hana keureuja. Nyang geutanyoe harôh tapeugah uroe nyoe dan jiteupeue lé para peujuang, meunan kheueh uroe nyoe keukuatan Indonesia deungon segala keukurangan jih dalam bentuk ekonomi jih nyang ka cukup hancô, ka krisis. Jih ka teujadi defisit utang, sedangkan utang ka 22 ribée. Meunyoe tagabong utang pemerintah ngon swasta. Sedangkan biaya operasional awaknyan untuk ipeujak 1 tahun anggaran nyan, phon biaya rutin negara, harôh bayeue gaji, bayeue listrik, bayeue nyoe, bayeue jéh, nyan keuh biaya rutin. Sedangkan biaya proyek dan pengadaan barang nyan lhée boh ibagi. Nyoe ureueng Aceh peureuseh lagée tamong kongsi ngon ureueng ramé. Contoh jih empat, Teungku Bayu ngon lôn. Lôn peugét keudée. Nyang geutanyoe ureuëng Aceh nyoe. Ka. Pangkai saban, neupeue saban, malah cupéh le ureuëng Aceh geujok mandum asoe bumoe geuh, nyang iyue sitok lé 9 triliun. Ibayeue gaji 7 triliun keu mandum nyan, 2 triliun peue treb peugét. Maka han mungkin dalam siteungoh uroe dicok di Aceh untuk sithon biaya udeb pemerintah sipa-i sinan, pakiban cara ureuëng Aceh geuberjuang untuk geupeumeurdeka droe geuh meunyoe na uroe nyoe strategi-strategi A1, A2, A3 bunoe nyang pernah dikheun. Bék ilée hai tajok keuseumpatan sigoe treuk keu ureuëng geutanyoe untuk jeuet tacok péng rot nan. Dasar peue ipakée? Dasar peue? Kan nyoe secara ekonomi. Peue dasar? Pane péng. Hana péng. Nanggroe ka bangkrut untuk biaya rutin, biaya apa kheun, biaya negara, biaya nyoe, biaya jih, termasuk biaya proyek nyan hana lé. Maka uroe nyoe meunyoe hana Cina kaya, ibayeue pajak cukai rokok, apa kheun pajak bangunan, pajak keudè, pajak nyoe, pajak jih, ka bubar Indonesia, tinggai bak TNI treuk. Meunyoe hana TNI ngon Cina kaya, bubarlah Indonesia. Walaupun na ancaman perang dunia keulhèe. Sedangkan asoe bumoe nyan ka dikuasai lé ureuëng kaya 2%. Nyang ikheun oligarki. Nyoe cara seumiké ekonomi, Teungku. Ho rot ureuëng Aceh geuberjuang. Meunyoe hana geupeudong keukuatan Islam teuh nyoe menyangkut dengan semangat infak dan sedekah melalui jalan-jalan kekuatan ekonomi Islam. Nyoe ka padum SKS tapeurunoe, nyoe ka lagée kuliah lé. Peunoh tacerita masalah iman dan takwa kan, menyangkut dengan akidah dan iman perjuangan. Uroe nyoe ka paih takalon pakiban nyoe padum uroe treuk ka mulai tahun anggaran baru 2025. Nyang ék bupati bayeue utang, nyang ék gubunur bayeue utang, untuk sithon nyan bayeue utang, bayeue keucukong-cukong nyang ka bantu jih, thon keudua peukaya droe, thon keulhèe mita keurupang-keurupong, pat na parék pih peugala. Thon keupeuet persiapan untuk ék thon keulimong. Peue treuk jih nyang harôh dibela keu ureuëng Aceh, peue treuk jih nyang dibela. Harapan peue? Sedangkan nyang ata leubeh nyan bacut, teungku-teungku Pancasila bunoe na hak geuchik kan, meuhan treuk. Hana geujak meudoa. Ka ipeugah hana syariat di Aceh. Meunan keuh dikelola lé Indonesia, sehingga ureuëng Aceh nyan udeb geuh tradisional. Nyang toe gunong geujak u gunong, nyang toe gli geujak u gli, nyang toe blang geujak u blang, nyang toe laôt geujak u laôt, nyang toe bak pineung ucong bak pineung. Hana peungeuh laén, ucong bak pineung hana peungeuh, ucong u. Udeb tradisional, Teungku. Maka hana teukeujot geutanyoe keutika ureuëng Aceh geucok silop, geumutang, geupeugét paspor, geujak keudeh bladeh Malaya. Karena di Aceh meumandum sumber ekonomi maté. Di Aceh hana industri, hana perikanan, hana pertanian karena tradisional, hana perkebunan. Hah? Peue sapeue tan kan? Takheun keudè ka keu pane péng man. Peue padum berjalan péng di Aceh nyan. Sedangkan pemerintah sipa-i nyang na di Aceh nyan, jaroe gaki jih nyan meunyoe hana ipeugét program, nyang ijok 9 triliun nyan hana bi ijok. Nyan ijok dalam bentuk digital ikheun, digital. Arti jih, angka meutuléh. Meunyoe hana ipeugét program, salah pakon keunan na teuingat bak ulée ureuëng droen kan. Pakon pemerintah Aceh jameun bék lôn sebut nan lah. Lheueh saja meunyeurah lé Helsinki. Péng ipulang dum. Kon dipulang péng, Teungku meutuah. Hana itu'oh peugét program, péng nyang dipeunyata watée ijok DIPA lagée bunoe, DIPA neupeue kan, daftar iuran proyek. Anggaran nyan iji dalam bentuk program kerja. Meunyoe gubunur sakét, hana itu'oh peugét program, hana jicok péng nyan. Ipeugah ludôh, ikheun lé awak nyoe lé wartawan, ka ipulang péng. Hana ijok péng awak nyan. Bupati lagée nyan, hana ipeugét program hana jicok péng. Cuma pakon na ék moto mewah, gaji leubeh, neupeue mandum. Karena nyan geukheun biaya rutin negara. Karena pembiayaan barang dan jasa, arti jih payah ibayeue keu kanto, ibayeue listrik, ibayeue kheun pembiayaan wang negara. Sama na ureuëng Aceh na geuteupeue kiban kelola negara. Sedangkan dicok di Aceh hana PAD jih. Pane pat PAD ureuëng nyoe? Contoh Pidie Jaya. Peue PAD jih? Ureuëng jak u blang jak cok pajak? Hana geubi kan? Kiban geubi meukeudroe geutan. Takheun STNK Honda geudrop lé polisi, hana urusan. Kacok Honda ju ikée. Hana ngon kubayeue, polisi pih hana mungken jitam, hana jak drop. Ka bangkrut Indonesia, Teungku meutuah, dan nyoe pernyataan Bank Dunia. Salah saboh Indonesia negara bangkrut, 60 boh negara bangkrut di donya nyoe. Peue jih nyang neuharap? Perubahan peue? Maka meunyoe mantong geupeugah-peugah perubahan dalam tueng ék Jawa, asli jih perubahan awaknyan hana iteubiet ék lé, sabab hana peue ipajoh. Jadi tinggai ituh angén, nyan berubah. Nyang berubah asli, bendera merah putih peutreun di Aceh, bendera buleuen bintang tapeuék, nyan geukheun berubah, berubah total kan. Hai bendera kan tu. Teuntra ipai teubiet, ya woe, gét-gét, icok silop, bèk dawa-dawa, ternyata kan teuntra droe teuh. Polisi droe teuh Wahdatul Ummah, polisi Islam. Péng droe teuh, awaknyan péng. Kan lhèe boh sagai simbol Indonesia di Aceh. Takheun undang-undang ata meutuléh bak keureutah, watèe tarhom lam ateueh brueng bumoe geutanyoe kan. Hai Pancasila ngon 45 nyan. Undang-undang 45 nyan. Kan ata meutuléh bak keureutah. Keu hana lam sanding rumoh ureueng Aceh, meunyoe rumoh Aceh. Ha? Nyan Al-Quran rumoh ureueng Aceh rata-rata. Geucok sagai watèe buleuen puasa kadang. Atau meunyoe na meuninggai ureueng ka geumat Quran. Nyan sidum rusak ka Islam pih. Ha, man hidayah ureueng teupeu geubeuet kan. Teuma geubeuet saja hana geulawan lé penjajahan. Jadi poin jih peue nyang terjadi uroe nyoe di Aceh. Ikheun nyan stagnan ikheun. Sekalipun dari thon 2024, meutamah anggaran jih 8,9% Indonesia secara GNP keu Gross National Product Indonesia nyan. Kekuasaan Indonesia dikelola di Pulau Jawa nyan leubeh 75%, péng dari 3624 triliun bunoe. Pakon Mamadou lamiet-lamiet jih nyang i luwa Pulau Jawa hana ibantah. Hai lamiet pane na bantah ureueng po rumoh. Padahai terjadi penjajahan. Keempat, hai nanggroe Aceh icok. Icok meuroyong penemuan minyeuk. Nyoe peukheun resources pih resources. Peukheun asoe bumoe. General resources ikheun bahasa Inggris. SDA, sumber daya alam. Meuteumé meuh, teumé uranium, meuteumé nyoe, meuteumé jih, iron ore, iron apa, biji besi, coal, peukheun batu bara. Hana urusan ngon gubernur. Nyan nyang tanyong treuk gubernur nyang kali teupiléh, ya, nyang kali peujak, nyang ka pensiun tu. Nanti nyang itu dum han pendapatan parkir mantong, bèk neuk tanyong peulaén. Bèk neuk tanyong meuh inoe, meuh idéh. Nyan itu dum neucèk. Padum teumé parkir siuroe seluruh kota Banda Aceh nyan. Tanyong bak wali kota. Meunyoe itu dum neubi hadiah aju. Hana itu dum. Tugaih awaknyan sôk bajet, tabek bendera, nyang inong beutari, inong beutari, aneuk beuhebat, peukara korupsi neutri peutupat. Hana urusan sapeue. Man ho tameumé uroe nyoe Aceh bak jaroe-jaroe lamiet nyan. Watèe takheun lagèe peugah kheun keu ureueng, kon kheun hai. Lamiet basa Aceh peugawée. Ho, pat taharap. Puji. Maka solusi yang terbaik adalah Aceh wajib merdeka. Dan sipa-i hana reugoe lé jak jok-jok péng keu Aceh. Keupeue jak peutupat Aceh lé peutupat droe mantong. Meunyoe ureueng Aceh cerdas, meunyoe secara seumike beutôi-beutôi perubahan, geumeureumpok geupeusapat droe geuh mandum alim ulama, tokoh intelektual kampus, geupeugöt manifesto politik meuhadap presiden. Presiden, ikah bèk that sakét ulèe keu peukara Aceh, ka peuleueh keudéh awak meuruih keudroe. Keutika ka teudong keudroe, bendera droe neupeue keudroe, awak kah peureulèe ka beudagang awak kamoe meubi fee lom. Bila peureulèe kedutaan besar Indonesia di Aceh kubi 10 hektar hana kubi bayeue. Jeuet. Nyan pih hana soe peugah. Garoh gah rak ureueng di luwa. Hai, hana mengaku gohlom nanggroe, hana nyoe, hana jéh. Idroe hana mengaku. Tinggai geupeukong sistem Indonesia. Baru geulakèe pengakuan bak gob. Droe geuh hana mengaku, geulakèe pengakuan bak gob. Ban tapeugah beungèh gohlom. Kayak kheun geutanyoe Teungku Pancasila. Soe jih takheun memang hana geulawan.